Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thong ni 23 Chiapa ni 21 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Kalay Taingen lampi hman ṭhan khawh a si cang. Pauk peng kahdohnak ah PDF pathum le Pyusawṭhi pahnih an thi. Kaphnih hliamtuarmi an tam. Naza khua sac ralhrang nih an luhhnawh. Mipi 17 an tlaih hna pinah inn an khanghpiak hna. Hi Zaco peng sac ralhrang sakhan pakhat mipi ralkap nih luhhnawh in an kah caah ralhrang thimi an tam. India ram Maharashtra peng ah ruahsur le leiminhnak in minung panga an thi, 100 an tlau. Mi thong le thawngpang dang hna an rak si lai. Kale Taingen lampi hman ṭhan khawh a si cang. Sagaing ramṭhen Kale khuapi in Chin ramkulh chaklei hmun pehtlaihnak ah a bik in hman a simi Kale Taingen lampi cu July ni 20 thawk in hman ṭhan khawh a si cang tiah CDF CDMC nih cathanh an chuah. Chin ramkulh Tidim peng Taingen khua um sac ralhrang sakhan cu a luancia July ni 11 ah Chin ralkap ṭangṭi phufonh nih an kah hna hnu July ni 14 thawk in mah lampi cu mipi nih hman rih lo ding in CDF CDMC nih cathanh an rak chuah. Kale Taingen lampi cu Kale khuapi in Chin ramkulh Tidim Rikhuadar le Falam lei kalnak ah an hman bikmi lampi a si. Atu cu mipi nih a hlan bantukin hman ṭhan khawh a si cang. Mipi nih na kan telpinak cungah kan i lawm tuk tiah cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Pauk peng kahdohnak ah PDF pathum le Pyusawṭhi pahnih an thi. Kaphnih hliamtuarmi an tam. Magway ramṭhen Pauk peng thlanglei Ṭakong khua cu sac ralhrang le Pyusawṭhi umhmun a khuarmi hna cu PDF phukomh nih luhhnawh in an kah hna caah Pyusawṭhi pahnih an thi i paruk hliam an tuar. PDF in minung pathum an nunnak a liam ve tiah Myaing PDF ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Ralhrang thazaang 100 tluk umhmun khuarmi hna cu July ni 19 zing suimilam 6 ah PDF phu i bawm in an luhhnawh hna hi a si. Hi khua ah hin sac ralhrang le palik zong an i tel. A tam deuh cu Pyusawṭhi an si i 80 in 100 kar an um lai. Meithal lawng in kan luhhnawh hna caah kanmah lei minung pathum an nunnak a liam i pali hliam an tuar. Minung pakhat ruak tu hi kan la kho rih lo tiah PDF Captain Leia nih a chim. Khin-U peng ah sac ralhrang hriamngan kahnak in mipi pahnih an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Khin-U peng Muta khua cu sac ralhrang nih July ni 20 zing ah duhpaoh in hriamngan an kah caah tualchung mi pahnih an nunnak a liam tiah theih a si. Ye-U khuapi sizung ah umhmun a khuarmi sac ralhrang nih 120 mm hriamngan kuan li in an kah caah Muta khuami minung panga kuan nih a khen hna. Cu chungah minung pahnih an nunnak a liam. A dang pathum hna zong thlopbul cuahmah liopi an si tiah tualchung mi hna nih Tachileik News Agency ah an chim. Nunnak liammi hna cu kum 27 nu pakhat le kum 40 tluk pa pa pakhat hna an si i thlopbul an si manh lo, hmakhatte ah an nunnak a liam. Sac ralhrang le Pyusawṭhi pawl nih hriamngan duh paoh in an kah caah Muta khua tal in a pawngkam khuaruk hna cu khua chuahtak in ral kan hrial hna tiah an chim chih. Hlu khua ah leingakmi palik pakhat sniper in an kah caah a thi. Pagu ramṭhen Phyu khua Sittaung tiva lei ah sentari cong in a hngakmi palik pakhat cu sniper in kan kah caah a thi tiah Yoma Battalion pahnih ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. July ni 19 zing suimilam pariat le cheu tluk ah KNLA le Yoma Battalion pahnih i bawm in an kah hi a si. Hlei a hngah lio ah hin a hmuhmi tangka paoh aa lak. Sniper in a lu ah kan kah caah a thi colh. Ralhrang lei nih 81 mm hriamngan in chunnitlak an duhnak paoh an kah. A thimi pa hi mawṭaw pakhat nih a rak lak colh tiah a cunglei upa nih a chim. Mah hi hlei a hngakmi ralhrang hna cu mipi hriamtlai hna nih atu le tu an kah lengmang hna i a luancia July ni 18 zanlei sang zong ah sniper in an rak kah hna caah palik pakhat hliam a rak tuar tiah kan theih. Naza khua sac ralhrang nih an luhhnawh. mipi 17 an tlaih hna pinah inn an khanghpiak hna. Pagu ramṭhen Chokdaga khuapawng um Nanza khua cu sac ralhrang nih an luhhnawh i mipi inn 20 leng an khanghpiak hna i mipi thilri pawl an firpiak hna. Cu pinah mipi 17 an tlaih hna tiah Karen National Liberation Army, KNLA in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. July ni 20 zinglei suimilam 6:23 tluk ah sac ralhrang thazaang 150 tluk nih an luhhnawh hna hi a si. Inn 20 leng an khanghpiak hna i tangka sing 38 le phone 11 an firpiak hna. Cu pinah mipi 17 an tlaih hna i an kalpi hna. Tlaihkhih a tongmi mipi hna cu palik sakhan ah an tlaihmi hna an si i an min zong kan thei rih hna lo. Nanza khua ahhin inn 200 leng a umnak khua a si tiah KNLA nih ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralhrang nih duhpaoh in hriamngan pawl an kah lengmang ruangah Chokdaga peng chung in khuate 37 cu khua chuahtak in ral an hrial hna. Minung 4,972 an phan cang tiah theihchih a si. Yisaco peng sac ralhrang sakhan pakhat mipi ralkap nih luhhnawh in an kah caah ralhrang thimi an tam. Magway ramṭhen Yezaco peng Hanta khua ah sac ralhrang nih umhmun an khuarnak sakhan pakhat cu mipi ralkap hna nih luhhnawh in an kah caah ralhrang bawi pahnih tel in pa-11 an thih pinah hliam a pumi an tam tiah Minthiam Black Tiger hruaitu Bo Maih Khe nih a chim. July ni 19 zing suimilam 5 tluk ah sac ralhrang le Pyusawṭhi pawl umhmun khuarnak sakhan luhhnawh in an kah hi a si i minute 45 tluk chung kahdohnak a chuak. Sac ralhrang bawi umnak hmun zong RPG in an kah caah a chung ummi ralhrang bawi pahnih tel in pa-11 an thih pinah hliam a pumi zong an tam. Sakhan chungah ummi Pyusawṭhi le sac ralhrang pawl nih an kah ve hna caah an sakhan lak manh loin mipi ralkap hna hnulei an tolh ṭhan tiah a chim chih. An sakhan kulhnak hmun tiang kan phan cang nain hnulei kan pil ṭhan. Ralhrang pawl nih 60 mm hriamngan an chiahnak zong kan hrawhpiak khawh hna. Kanmah lei nih kan kah hna. RPG a rawk ve caah kutche bom le meithal hna hmang in kan kahdoh hna hi a si. Anmah lei zong nih a kan kah ve i khua a ceu ngai cang caah hnulei kan pil ṭhan hi a si. Mahka building chungah a ummi ralhrang pawl cu an thi dih pinah sakhan chungah ummi ralhrang nupi hna le an chungkhar pawl zong a thimi le hliamtuar a pumi an um nain ralhrang pawl nih mipi hna a chung luh an sianh hna lo i anmah zong leng an chuah lo caah thawngfiang kan thei dih rih lo. Ralhrang bawi pahnih tel in pa-11 an thih pinah hliam pumi an tam ngai tiah kan theih, tiah a cunglei upa nih khatit ah a chim. Kahdohnak ah Minthiam Black Tiger in nunnak liammi le hliam a tuarmi kan um hraw lo, kan dihlak in hnulei kan tolh dih kho, tiah a chim chih. Mawlamyine khua tilian ruangah ngakchia minung pathum an thi. Ruahpi pehtlai in a sur ruangah Mawlamyine khuachung ah ruahlopi in ti a lian i nikhat chungah ngakchia pathum an thi tiah mi bawmchantu hna nih an chim. July ni 19 zing suimilam 10 tluk ah Piri Mingala sang chungah kum khat le cheu ngakchia pakhat cu ti ah a tla i sizung an kalpi lio ah a thi. Zanlei suimilam 3 le cheu tluk ah Tiri Mingala sang chung ṭhiam ah ti aa liomi ngakchia minung pahnih an thi ṭhan. Ngakchia minung pahnih hi ti an dehnak ah tiva pakhat nih a fenh beh hna. Kum 13 tluk pa ngakchia an si. An ruak zong kan lak khawh hna tiah mi bawmchantu pakhat nih a chim. Ruahpi pehtlai in a sur ruangah Mawlamyine khua changchung kip ah tiletnak a chuak i minung tam deuh cu a himnak hmun ah an i ṭhialkam hna tiah kan theih. Kandaw-ci ah ti a tlami ruak pakhat an hmuh. Yangon khuapi Kandaw-ci Pagan lungphun hleidonh tangah ti tlami bantukin a thimi ruak pakhat cu July ni 20 zing ah a bawk tukhup in an hmuh tiah tualchung bawmchantu phu nih an langhter. Kum 45 tuk hrawng pa pakhat ruak cu pangpar dum lengmi hna le aa chawkmi mipi hna nih an hmuh caah mahka dum i rian a ṭuantu hna nih thawng an kan thanh caah Mingla Tlanghmun peng bawmchantu phu nih atu bantuk in kan lak hi a si tiah ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A thimi pa ruak cu Yangon sizungpi ah chekhlatnak tuah ding in mizaw phurhnak mawṭaw nih an kalpinak kong zong a cunglei upa nih a chimchih. Sac ralhrang hriamngan kahmi ruangah Kalaymyo peng inn cheukhat a rawk. Kalaymyo khuachung um sac ralhrang hna nih July ni 29 zan suimilam 7 hrawng ah 120 mm hriamngan voili leng an kah caah a pawngkam khuate inn cheukhat an rawk tiah CNO Upper Chin Generation nih July ni 20 ah a langhter. Kahdohnak um loin hramhram in an kah hi a si. Hi hriamngan an kahmi cu Natchang khua chungah a tla i inn pakhat a rawk. Mah pinah Pirawta khua le Lapanchong khua chungah a tla ṭhan i inn a rawk nain minung aa hliammi an um lo tiah an langhter chih. A luancia July ni 33 zan zongah Kalaymyo sac ralhrang nih 120 mm hriamngan in Cicai khua le Second khua an kah caah Cicai khua Chin nuva pahnih an nunnak a liam i Second khuami pahnih zong hliam an rak tuar tiah kan theih. Manipur ralzaam bawmhnak kan pek peng hna lai. Assam hriamtlai phu zohkhenhtu General East Major Vinod Kumar Nambir cu July ni 18 khan Mizoram ah tlawng in AR 23 Center hmunlai YMA hruaitu hna he tonbiaruahnak an ngei tiah theih a si. Tonbiaruahnak hmun ah AR nawlngeitu Major Vinod Kumar Nambir nih Manipur buainak ruang i inn le lo ngei loin ummi hna caah Assam hriamtlai phu nih bawmhchanhnak kan pek peng hna lai tiah a chim. Tonbiaruahnak hmun ah ceihphainak an ngeihmi cu rithaisii a thli tein luhpimi kham ding le Manipur buainak in ralzaam hna zohkhenh ning konglam an ceih tiah theih a si. Major General Vinod Kumar Nambir nih Mizoram YMA cawlcanghnak le a rianṭuannak kong a lungtlinnak kong chim in Manipur ralzaam hna an herh ning in zohkhenhnak an si lainak kong a chim. Manipur buainak ruangah Imphal Manipur i Mizo fimcawng liomi an chanchuah hna ning kong chim in sualnak ngei lo Mizo ciruang nih an nunphung an hmuh khawh ṭhannak lai Assam hriamtlai phu biatak tein kan cawlcang ko tiah VK Nambir nih a chim. India ram Maharashtra peng ah ruahsur le leiminnak in minung panga an thi, 100 an tlau. July ni 20 India thlanglei ram Maharashtra peng ah pehtlai in ruah a sur caah leiminnak fakpi a chuak minung panga an thi, 100 tluk an konglam theih loin an tlau tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. July ni 19 zan khan India ram Mumbai khuapi in kilometer 60 tluk aa hlatnak hmun Ishalwadi khua ah atu bantuk in vawlei minhnak a chuah hi a si tiah tualchung media hna nih an langhter. Leiminhnak in a tlaumi minung 100 tluk hna hi chiaṭha zohkhenhtu phu nih ruahsur lakah an kawl hna tiah theih a si. India ram ah a rum bik tiah theihmi Maharashtra cu ruahsur leimin le tilian nih mawṭaw tlanglawng lam zong a khuh dih caah fimcawnnak sianginn zong khar a si tiah an langhter. New Zealand innsaknak hmun ah meithal kahnak a chuak. Minung pahnih an thi, tualchungmi pali le palik officer pakhat hliam an tuar. New Zealand khuapi Auckland innsaknak hmun ah meithal pu pakhat nih meithal a puah ruangah minung pahnih nunnak a liam tiah palik nih an chim. Mithattu ah ruah zumhmi pa zong a hmun ah a thi ve tiah an chim chih. New Zealand Police Acting Superintendent Sunny Patel nih cathanh chuah in meithal kahnak hmun ah hin palik officer pakhat le tualchungmi pali nih hliamfak an tuar chih tiah a chim. July ni 19 zing suimilam 7:22 tluk khan innsaknak chungah meithal puah thawng a voikhatnak theih a si i cu hnu tlawmpal ah meithal puahtu ah ruah zumhmi nih hin pehtlai in meithal a puah ṭhan tiah palik hna nih an langhter. Ukraine ram ah 2027 tiang ralthuam ka bawmh lai. German bawi ngan Olaf Scholz nih Ukraine ah 2027 tiang ralthuam ka kuat lai tiah press conference an ngeihnak hmun ah a chim. Germany nih Ukraine sin ah bawmhnak a pekmi dollar 19 billion a tling cang tiah chim in laimi ah Ukraine nih K-Persev Propel anti-aircraft gun paruk, military vehicle le ammunition of various calibers 20,000, Patriot of Air Defense System, Bundeswehr launcher pahnih zong an hmuh chih lai. Defense News nih an langhter ning in Slovenia nih German IRIS-T SLM air defense thilri cawk an timh tiah theih a si. Mah a cawkmi ralthuam cu Germany nih European Sky sin ah man tlawm deuh in a zuar lai tiah an chim chih. North Korea he an karlak a ṭhat lo lioah US nuclear ralthuam he vawlei tang tilawng in South Korea a phan. North Korea he an karlak a ṭhat lo lioah nuclear ralthuam keng US ti chung kalmi tilawng cu kum 40 chungah a voikhatnak South Korea a phan tiah theih a si. South Korea ṭuanvo ngeitu hna nih American ti chung kalmi tilawng USS Kentucky cu July ni 18 khan South Korea khuapi Busan rili kam ah a phan tiah an chim. North Korea he buainak an ngeih ruangah timhlamhmi ngei in US nih atu bantuk a tlawnnak hi a si tiah an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.